بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хаттараш белгалдеш хьадоагӀаш дар вай, вай ГӀалгӀай мехка Ӏаламнаьха шин табо вӀашка оттадаь хаттараш дар-кх, хьивар я аьнна. ТӀаккха 21 хаттар дар хьаоттадаь Ганижев Абу хьалхаволаш. Цу табано тӀаккха цар оттадаь хьалхара хаттар кулгаш ийдар дар. Ламаза из дешаш дар вай, шоллагӀа дола хаттар. Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа тасбихь яккхар, чӀоагӀа тасбихь яккхар. Вот суннат хьалха дар, ламазаш дар, суннат ламазаш тӀехьагӀа дар. Цул тӀехьагӀа дуӀа дари, дуӀа массане цхьанне амин оалаш ва укхо, цхьанне дуӀа деш ва укхо амин оалаш, чӀоагӀа дуӀа дари, батал кулгаш хьалхьакхари, дуӀа даь ваьнначул тӀехьагӀа. Вот уж хаттараш, вот уж хаттараш дар уж. Цул тӀехьагӀа Фатихьат дийша а дийша, из моттиг яри. Вот из доашта, из кхо-диъ-пхиъ хаттар яздаьд цо, уж, ну, цхьа хаттар хьадетта вай, цхьа хаттар да из. ХӀана аьлча парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа тасбихь яккхар, из чӀоагӀа яккхари, из массане жамаӀатаца цхьана яккхари, шоллагӀа суннат хьалха дар или тасбихь хьалха яккхари, и цул тӀехьагӀа дуӀа дари, дуӀа деш хана цхьанне дуӀа деш ва укхар амин алари, цул тӀехьагӀа батал кулгаш хьалхьакхари, дуӀа даь ваьнначул тӀехьагӀа Фатихьат дешари. Цхьа масъалат да из фактически. ТӀаккха парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа тасбихь яккхар суннат хилара, цул тӀехьагӀа дуӀа дар суннат хилара, суннат хилара уммата барт тайнаб. Амма бакъда башха баьннаб уж дезагӀа малагӀа дар да. ХӀара саго ший-ший шортига яхаш да, или хӀара саго чӀоагӀа яхаш да, или массане цхьан жамаӀатаца яхаш да дезагӀа. ДезагӀа малагӀа да яхаш мара, меге мегац яхаш цхьа разногласи яц диъ мазхӀаба. ВаллахӀи ал-Ӏазим яц. Меге мегац, хьарам да, хьанал да яхаш разногласи ма яц царна юкъе, иштта деш дикагӀа да или иштта деш дикагӀа да аьнна мара. ХӀана? Уммата барт тайна латташ дола хаттараш юкъе хаттар ма да. Тхона, шоана, вайна массанена ха ма хов из. Шортига Даьла хьоахаве мегаш хилари, чӀоагӀа Даьла хьоахаве мегаш хилари, тоабанца жамаӀатаца Даьла хьоахаве мегаш хилари, из барт тайна латта хаттар да, но хилаф дезагӀа мишта да, маьл дукха малагӀчунгахьа хул. Ер Хьафизул Лакнави яхаш воккха имам ва, укхо даь жай да «سباحة الفكر في الجهر بالذكر», 1304 году венна имам ва ер, ер гӀулакх даккха 140 шу хьалха венна ва ер. Воккха хьафиз волаш, воккха мухьаддис волаш, воккха факъихӀ ва. Укхун тахькъикъ даьр Ӏабдул-Фаттахь Абул-ГӀудда ва, аз вийцав ер, Сире хинна Ӏаламнахах саг ва, воккха мухьаддис ва, масса болча Ӏаламнаха вовзаш ва укхун болх, укхун дийца хӀама. Укхо укхун чу далил доаладаьд 44 Даьла Элчан хьадис. Хьал, 44 Даьла Элчан хьадис, чӀоагӀа Даьла хьоахавар Даьла Элчан суннат хилара. ЧӀоагӀа Даьла хьоахавар Даьла суннат хилара. ТӀаккха чӀоагӀа Ӏохайна Даьла хьоахавар суннат хилар хаьдда ма дий имам Нававийс, рахьимахӀуллахӀ, Азкара чу, Риядус Салихьин чу жай даьд, укхо йоах, اعلم, йоах, أنه كما يستحب الذكر يستحب الجلوس في حلق أهله، وقد تظاهرت الأدلة على ذلك. Даьла хьоахавар суннат долча тайпара чӀоагӀа Ӏохайша Даьла хьоахавар суннат да хьона, суннат хилара дукха далилаш да хьона пайхамара цӀерагӀа, асхьабий цӀерагӀа дагардаь варгвоацаш. وسترد في مواضع, хӀара моттиге аз хьакхолладу хьона азкар Ӏочакхдаллалца. ويكفي في ذلك حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما, Ӏабдуллахь бин Ӏумара цхьа хьадис тоъаш да хьона цу балха, суннат хилара, йоах укхо. Цхьа хьадис тоъаш да хьона цунгахьа. Ер да из хьадис. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. Шоаш ялсмале бешамашка кхаьчача, цу чу сомбаа. قالوا: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ МалагӀаш я уж ялсмале бешамаш? قال: حلق الذكر, Даьла хьоахавеш ягӀаш йола зикар чӀугаш я шоана. فإن لله تعالى سيارات من الملائكة يطلبون حلق الذكر، فإذا أتوا عليهم حفوا بهم. Даьла малейкий тоабаш я шоана, духхьал Даьла, чӀоагӀа Даьла хьоахавеш ягӀаш йола тоаба, из тоаба лоха а лохаш, из бӀаргайначул тӀехьагӀа го баьккхе цар цӀа а хайший, цар Даьла хьоахавеш малейкий тоабаш я шоана. аьнна сахьихь хьадис доагӀа, цхьаькха хьадис доагӀа имам Муслима дийца МуӀавиятах хьалха. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم على حلقة من أصحابه, чӀугга Ӏокхайша багӀаш Элчан асхьабаш болча Даьла Элча хьавера. فقال: ما أجلسكم, сенна даха шо Ӏокхайша, аьлар цо. قالوا: جلسنا نذكر الله ونحمده على ما هدانا للإسلام ومن به علينا. Хьа пайхамар ховш аьнна хайша багӀаш бац хьона уж. Эггара хьалха шоаш харцахьа хӀама даьдий хьа аьнна хеташ бар уж, пайхамар хьаараваьннача хана, фу деш даха шо аьлча. Даьллахь, АллахӀа тхоашта бусалба даь, тхоашта хьо элча вайта, тхоашта ислам дара хам беш, Даьла хьоахавеш даха тхо Ӏокхайша, дуӀа деш, Даьла хьоахавеш, гӀаддаха цу балха. قالوا: اللهم ما أجلسكم إلا ذلك, аз дув буъ шоана, аз Даьлах дув боаккх шоана, хьаала бакъдар, цу балха даха шо, е кхыча хӀамах даха шо? قالوا: والله ما أجلسنا إلا ذاك, де, валлахӀи, Даьла элча, бакъ ма лу, тхо кхыча хӀамах ма дахац тхо. قال: أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم. Но аз-м шох ца тешаш бита бацар аз шуга дув. Кхы а чӀоагӀа деш къамаьл. ولكن أتاني جبريل فأخبرني أن الله تعالى يباهي بكم الملائكة. ХӀанз хьадена Жабраил малейк дар, укхаза маьждиге дагӀаш шо да, шох доккхал деш ва Даьла, йоахар цо. Ер ши хьадис тоъаш ма да зикар чӀугга Ӏо а хайша Даьла хьоахавар суннат хилара, йоах имам Нававийс, رحمه الله تعالى. Хьафиз СуютӀийс Хьавил Кабира чу жай даьд духхьал, цхьа жай даьд цо, Ал-Хьавил Фатава чу доал цун жай. ЧӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат хилара белгалдеш. 25 Даьла элчан хьадис хьадоаладаь, салафу солихьин къамаьл хьадоаладаь, Ӏаламнах башбаьнна хилар вай яхац, Ӏаламнах башбаьнна бац. Мишта башбаьнна? Мегац аьнна башбаьнна бац. Дала дукха доагӀа вай. ДезагӀа малагӀа да, шортига да дезагӀа, чӀоагӀа да дезагӀа. Нававийс тавфикъ денна, СуютӀийс белгалдаьд цар фу йоах. Даьла нахага хьежжа ба. ХӀана шаккхе пайхамарга сацад из? ЧӀоагӀа хьоахавар, шортига хьоахавар шаккхе сацад. Къаьстта парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа Даьла хьоахавар сацад. Хьал я жай. رسالة في الجهر بالذكر بعد الصلاة аьнна Сулайман ибн Сахьман яхаш саг вар. Цун жай да ер. Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа Даьла хьоахавар Даьла элчан суннат хилар. Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат да аьнна жоп деннад Ибн Базо. Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат да аьнна жоп деннад Ӏусаймино. ЧӀоагӀа Даьла хьоахавар парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа суннат да аьнна жоп деннад цар Дарул-Ифтао. Ер ши, тахан салафияташ да тхо, масала, ваххабияташ ба оал-кх вай, салафияташ да тхо яхача юкъера кертера имам ва ер. Цо даь жай да ер, даже диъ мазхӀабагахь шортига алар дезагӀа да яхачар къамаьл юхадоахаш, хӀана хаьдда пайхамара цӀерагӀа сацад, асхьабий цӀерагӀа сацад, парз ламаз даь ваьлча цар чӀоагӀа Даьла хьоахавар йоах цо. Ну, массане жамаӀат, да, из дар, из хьадена къамаьл дац цунгахь аьнна, цунна духьал ба уж. Ну, чӀоагӀа хилар суннат йоах цар. Ну, жамаӀат хилар суннат хилар имам Нававийс хьамаьннадий малагӀа зикраш. Даже парз ламаз даь дале, кхычахьа дале, цун шортта далилаш хьадоагӀа хӀана: من ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. Тоабанца со хьоахаваьр, сол дика йолча тоабанца хьоахавергва аз. الذكر في الملأ لا يتحقق إلا عن جهر, йоах масса болча Ӏаламнаха, тоабанца Даьла хьоахавар яхар массане хорам дича мара хулаш дац. Хьадис Бухари, Муслим да, прямой доказательство я хьа из. ТӀаккха укхо хьаоттаяь йолча правиле хьадисаца хургда яхаш да, чӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат хул тоабанца массане а, укхо яь заключени харцахьа хул тӀаккха цо броса. Вукхо ший Ӏайла, укхо ший Ӏайла къаӀида диллачул тӀехьагӀа. Вай массане юкъара из. ТӀаккха укхо йоах, е жай даьд аз йоах, укх имам Лакнавийс. في حكم الجهر بالذكر, чӀоагӀа Даьла хьоахавара хьукам белгалдеш. موردا فيه أقوال أصحابنا الحنفية محقا للحق بالأحاديث المروية. Хьанафий мазхӀаб ва ер. Ва хьанафий мазхӀаб болча Ӏаламнаха хьадисий къамаьлаш хьадийца, элчан хьадисашца из чӀоагӀа да. Значит, элчан хьадисашца из чӀоагӀа деш да укхо, хӀара хьадувцаш мел йолча моттиге. ТӀаккха укхо. Цу Ӏаламнаха къамаьлаш хьадийцад укхо, из шортига хьоахавари, чӀоагӀа хьоахавари, суннат да, ер дезагӀа да, ер болх ба, ер моттиг я, аьнна цар хьадоагӀаш да. Уж къамаьлаш хьадийцад укхо. ТӀаккха йоах укхо. وفي فتاوى الخيرية яхаш хьанафий мазхӀабагахь доккха жай да. Цунга хьахетт. سئل من دمشق من الشيخ إبراهيم, хаьттадар цунга йоах, فيما اعتاده السادة الصوفية, да, садату суфиятчар леладеш цхьа хӀама да. Из фу дар? من حلق الذكر, зикр чӀугга Ӏохайша. والجهر به, чӀоагӀа Даьла хьоахаву цар, في المساجد, маьждиге. من جماعة, массане тоабанца хором. ورثوا ذلك من آبائهم وأجدادهم, тхьовра шоай даьшкара денз хьадоагӀаш да цар из. وينشدون القصائد الصوفية, назмаш йоах цар шоай. وثم من يعترض عليهم ويقول لا يجوز الإنشاد وكذا رفع الصوت بالذكر. Царна юкъе цхьанне иӀтираз яьр, назмаш еш бокъо яц укхунна, чӀоагӀа зикар даха бокъо яц. Хьажал, укх къамаьлаш вайна фу хет хой хьона хьа? Хьажий мурдашта, накъшбандий мурдашта, Ингушети, Чечни этта разногласи яц. Эзар шу хьалха денз царна Ӏаламнаха Ӏамал еш леладеш хьадоагӀаш, накъшбандий болчар, къадрийчар, тӀарикъата мел болчар леладеш да из. Амма бакъда цхьацца болаш бола дийшача наха, Даллахь, иштта дезагӀа деций яхаш, мненеш утта-утташ хьаденад ер. Из хьарам да, бидӀат да яхаш дола къамаьл ма, да, ваххабиташкара царгара мара хьадоладенна дац фактически. فأجاب, укхо жоп далар: حلق الذكر والجهر به وإنشاد القصائد. Хьал керттера дар фуд? Керттера дар да-кх, малагӀча хӀаман основаться даьд укхо. МаллагӀа из хьалуш вале а бе вац вайна из. МаллагӀа из хьалуш вале а, малагӀча хӀаман основаться даьд цо. Цун основани харцахьа яле, къамаьл харцахьа да хьона, основани нийса яле, къамаьл нийса да хьона. Основани кхы Къуръан аят, пайхамара хьадис деций, цул тӀехьа асхьабаша лелаяьр Ӏамал. Укхо йоах: зикар чӀуггари, чӀоагӀа алари, وإنشاد القصائد, назмаш ешари, قد جاء في الحديث, пайхамара къамаьлагахьа доагӀа, ما اقتضى طلبه, из де яхаш дола хӀама. نحو: وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. رواه البخاري ومسلم والترمذي والنسائي وابن ماجه وأحمد بإسناد صحيح. Со тоабанца Даьла хьоахаваь волаш вола саг, тоабанца, цул дика волча тоабанца хьоахавергвац из. والذكر في الملأ لا يكون إلا عن جهر, йоах хьона укх Ӏаламсаго хьал, тоабанца Даьла хьоахавар чӀоагӀа массане хьадича мара хулаш дац. وكذا حلق الذكر وطواف الملائكة بها وما ورد فيها من الأحاديث. Цул тӀехьа зикар чӀугга Ӏоховшар а, малейкаш тӀа гулбар а, из деррига чӀоагӀа Даьла хьоахавар де, чӀоагӀа хьехаве, тоабанца хьехаве аьнна хьахайташ да. وهناك أحاديث اقتضت طلب الإسرار. Укхаза чу цхьаькха хьадисаш доагӀа шортига хьехаве яхаш. واذكر ربك في نفسك, Даьла шортига хьоахаве. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها, чӀоагӀа ма дӀахьехаве Даьла яхаш. وإذا قرئ القرآن, хӀанз Къуръан дешача хана ладувгӀа. خير الذكر الخفي, дикагӀа дола Даьла шортига хьоахавар да, цу тайпара доагӀа. ВӀашагӀтеха деза яхаш, шаккхе Даьла иштта къамаьлаш ма дий хьашта. والجمع بينهما, уж вӀашагӀдоаладе деза йоах цо. Мишта? بأن ذلك يختلف باختلاف الأشخاص والأحوال. Нахага, хьалага хьежжа башха да-кх из. كما جمع بين الأحاديث الطالبة للجهر والطالبة للإسرار بقراءة القرآن. Къуръан шортига деша, Къуръан чӀоагӀа деша яхаш долаш дола хьадисаш вӀашагӀдоаладеш тайпара. Хьал? Даьла хьоахавари зикари эггара хьалхара да Къуръан ма дий. ЧӀоагӀа хьехавар бидӀат да Ӏа яхе, Къуръан чӀоагӀа дешар бидӀат да яхе. ВаллахӀи, хьаькъало хьалоац яхаш из. Уммата барт тайнаб шаккхе суннат хилара, цӀерашка дезагӀа мича хана дар, шаккхе цхьатарра дезам да. Ну, укхун укх хана иштта дикагӀа да, укхун укх хана иштта дикагӀа да аьнна, дӀатӀахьа деш хул вай из. ولا يعارض ذلك حديث خير الذكر الخفي яхар, لأن حيث خيف الرياء. Хьанен да? Шортига Даьла хьоахавар дезагӀа да, моттийта хьога риъ хуле. Цу хана, أو تأذى المسلمين أو نيام, ламаз деш бохкача наха мешать ве. وذكر بعض أهل العلم أن الجهر أفضل حيث كلاهما ذكر، لأنه أكثر عملا لتعدي فائدة إلى السامعين ويوقظ قلب الذاكر. Амма да чӀоагӀа Даьла хьоахавар дезагӀа да, риъ деций, наха мешать ца дайта. ХӀана, шаккхе зикар да ер да, укхунгахь дополнени я. МалагӀа дополнени я из, маьл дукха ба укхунгахь. ХӀана, ладувгӀаш болчарна маьл дӀахозийт цо, дегӀ дикагӀа хьасомадоаккх цо. Цудухьа из суннат да. ТӀаккха е тхьовра Ӏодийцар дарий, ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها, из хьай Къуръан, Даьла хьоахавар чӀоагӀа ма делахь, етта шортига ма делахь яхаш дола аят, укхо بعض شيوخ مالك ابن جرير, Малика шайхаша дӀатӀехьа из Къуръан дешача хана чӀоагӀа Даьла ма хьоахавелахь, Къуръанага ладувгӀалахь яхаш да хӀана, إذا قرئ القرآن فاستمعوا яхаш дола аят доагӀаш да. ТӀаккха цудухьа иштта жоп деннад укхо. ТӀаккха далилашта юкъера далил да, из парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа сразу, цу парз ламаза тӀехьа чӀоагӀа Даьла хьоахавар Даьла Элчан суннат хилара, Ибн Ӏаббаса дийца долаш да къамаьл. Даьла раьза хилва цунна: «إن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، كنت أعرف انقضاء صلاة رسول الله بالتكبير». Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа Даьла хьоахавар долаш дар пайхамара заман чухь, уж парз ламаз даь баьннарг ховр сона такбир хьахезачул тӀехьагӀа. ХӀара да маьждигал арахьа болча наха дӀа а ховш, цу тайпара долаш дар из. ТӀаккха имам Нававийс йоах, رحمه الله تعالى, шархьус, укх хьадиса шархь тохача метташка имам Муслима хьадис ма дий ер: «هذا الحديث دليل لما قاله بعض السلف». Хьажал, ер хьадис далилашта юкъера доказательство я, далил да салафу салихьинах цхьаболча наха даьча къамаьла. Фу дар из? «إنه يستحب رفع الصوت بالذكر عقب المكتوبة، وممن استحبه ابن حزم الظاهري». Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа тасбихь яхар Даьла Элчан суннат да, йоах салафу салихьинашта юкъера дуккхане а, из суннат да аьнна хадда жоп денначарна юкъера Ибн Хьазм аз-ЗахӀири ва. ونقل ابن بطال وغيره أن أرباب المذاهب متفقون على عدم استحباب رفع الصوت بالذكر، وحمل الشافعي هذا الحديث على أنه جهر وقتا يسيرا لا أنهم جهروا دائما. Но Ибн Баттала кхычар диъ мазхӀабах дукхагӀа мел болаш бола нах шортига хьоахавар дезагӀа да аьнна дӀатӀадихьад къамаьл, жоп иштта деннад цар. Но амма бакъда имам ШафиӀийчо, Даьллахь, цхьан хана чухь чӀоагӀа хьийха, потом шортига даь хургда-кх цо из аьнна, иштта дӀатӀадихьад из, или наха Ӏомадаллалца из даьд цо аьнна дӀатӀадихьад цо из, хӀана аьлча шаккхе хьадисаш хьадоагӀандаь. قلت, укхо йоах: «عدم كونه معمولا به في استحباب الجهر بالذكر بعد الصلاة لا يستلزم عدم جوازه مطلقا، فإن الحديث دل على مطلق الجواز ولو أحيانا، وليس المطلوب إلا هذا». А мазхӀаба болча наха цунца Ӏамал яь яцар яхар, из мегац яхар мишта да? ХӀана аьлча хьадис доказательство ма из мегаш хилара. А вай мег, мегац ала дахкаций? Вай из новшество дац ала дахкаций? Вай бидӀат дац ала дахкаций? Цудухьа йоах укх имамо, тхьовра аз вийца салафи ва яхаш имамо, из цар Ӏамал яь яц яхар доказательство дац, цунна чӀоагӀа алар суннат дац яхачоа. Цудухьа хьажал, чӀоагӀа алари шортига алар суннат хилара барт тайна да вай дерригаш а. Тахан салафи ба яхараш, суфи ба яхараш. Разногласие цхьан хӀамангахьа мара яц вай, тӀаккха малагӀа хӀамангахьа я вай из? Из да массане хором ала мегаргдий? Дера мегаргда. Тхьовра Ӏодийца хьадис прямой доказательство дар. Цудухьа укх имамо хьаденна долаш дола жоп иштта дар. ШоллагӀа Хьафиз СуютӀичунга хьахетт. Тхьовра аз дийца «نتيجة الفكر في الجهر بالذكر» яхаш дола жай да. ЧӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат хилара цу чу. سئلت عما اعتاده السادة الصوفية من عقد حلق الذكر والجهر به في المساجد ورفع الصوت بالتهليل، وهل ذلك مكروه؟ Хаьттар сога, йоах. А суфият болча наха маьждигашка ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа кхыча хана чӀугги Ӏо а хайший, Даьла хьоахаву чӀоагӀа, ла илахӀа иллаллахӀ ала массане чӀоагӀа, карахӀат дий из? الجواب أنه لا كراهة في شيء من ذلك. ВаллахӀи, карахӀат долаш, нежелательно дий из? Дац из нежелательно, хӀама дац цунгахь, можно. وقد وردت أحاديث تقتضي استحباب الجهر بالذكر وأحاديث تقتضي استحباب الإسرار بها. ХӀана аьлча, хьадисаш доагӀа, чӀоагӀа хьоахаве яхаш доагӀа, шортига хьоахаве яхаш доагӀа. ТӀаккха вӀашагӀдоаладе деза уж. والجمع بينهما أن ذلك يختلف باختلاف الأحوال والأشخاص، كما جمع النووي بمثل ذلك بين الأحاديث الواردة باستحباب الجهر بقراءة القرآن والأحاديث الواردة باستحباب الإسرار بها. Имам Нававийчо уж вӀашагӀдоаладаьча тайпара Къуръан чӀоагӀа дешар, шортига дешар шаккхе суннат хилара нахага хьежжа. Цудухьа суннат да царна хьоахавеш вола, Даьла хьоахавар, йоах Хьафиз Джалалуддин СуютӀичо. Но амма бакъда сразу парз ламаз ма динге, суннат хьалхагӀдар, тӀаккха цул тӀехьагӀа дуӀа дар. Хьажал, дуӀа дари, батах кулгаш хьалхьакхари. ДуӀа дари, батах кулгаш хьалхьакхари. Укх метташка кхаь Ӏаламсаго даь жай да: ثلاث رسائل في استحباب الدعاء ورفع اليدين فيه بعد الصلوات المكتوبة аьнна, мухьаддисинаш болаш бола, фукъахӀааш болаш кхаь имамо даь жай да, тхьовра хьалхара хӀама дичар, акхарна юкъе чувоагӀаш Хьафиз Синди ва, акхарна юкъе Ахьмад бин Сиддикъ ал-ГӀумари ва, Мухьаммад бин Ӏабдуррахьман ал-Ахьдал ал-Ямани яхаш ва. Ераш кхоъ мухьаддис ва, кхоъ факъихӀ ва, акхар Ӏабдул-Фаттахь Абул-ГӀуддата тахькъикъ даьд ер виълагӀа. ТӀаккха далилаш кхийлад акхар хьахьарна, из да эггара керте дар. Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа кулгаш хьалъайдаь дуӀа дар суннат хилара, батах кулгаш хьалхьакхар суннат хилара, дуӀа деш хана цхьанне чӀоагӀа дуӀа деш вокхар амин алар Даьла Элчан суннат хилара, иштта. Хьадис да, ما رواه الترمذي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع يديه في الدعاء لم يحطهما حتى يمسح بهما وجهه. Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, дуӀа деш хана кулгаш цо хьалъайдича, батах кулгаш ӀотӀахьакхе мара уж кулгаш Ӏохайшаш вацар. Хьадис сахьихь да. Хьасан хьадис да, хьадис да ер. Цхьаькха хӀана аьлча Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани цо хьадис хьасан да аьннад. Кхы меттел Ӏусаймино حسن لغيره да аьннад хьадис. Нагахьа санна цун жоп мара ца дезача наьха. Е укх тайпара хьадис Абу Давуда Ӏабдуллахь бин Ӏаббаса тӀара хьадиса доагӀа. قال حافظ الجزري, Ибн аль-Джазари яхаш хьафиз ва, Хьиснул Хьасин яха жай даьд цо, Ӏаламнаха довз, цу чу йоах цо хьалха: إن من آداب الدعاء رفع اليدين. ДуӀа деш хана лораде дезаш дола суннаташта юкъера суннат да кулгаш хьалъайдар. رواه الجماعة عن أصحاب الكتب الستة. أصحاب الكتب الستة, Бухари, Муслим, уж диъ сунан да уж. Цар Даьла Элчан хьадис дац цар, وأن يكون رفعهما حذو المنكبين, уж кулгаш айдар беллаш духьал айдо аьнна дийцад цар хьа. Цхьаькха метташка: أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المسألة أن ترفع يديك حذو منكبيك أو نحوهما, дуӀа деш хана беллаш духьал или кулгаш айдар суннат да хьона аьнна пайхамара аьлар аьнна Ибн Ӏаббаса дийца, Абу Давуда хьадис доагӀа хьа. وأما, тӀаккха йоах, والأحاديث في رفع اليدين عند الدعاء كثيرة شهيرة, йоах. А дуӀа деш хана кулгаш хьалъайдар суннат да яхаш да дукха да чӀоагӀа. ХӀара даьнна да, диъ мазхӀабо суннат да из, йоах. Хьал диъ мазхӀабе мел вола жай Ӏодувца ха яц вайга из, дезац вайна из. Нагахь мичад аьнна хьахьокх, хьавоагӀаш сага дӀахьокхаргда вай из. Хьадисаш доагӀа сага шортта цхьа хьадис тоъаш да-кх хьона тӀаккха. Цхьа хьадиса цхьан имама жоп тоъаш да-кх Ӏамал еш волча сага тӀаккха. وأما كون مسح الوجه باليدين بعد الفراغ من الدعاء سنة الدعاء فثابت أيضا بالأحاديث, йоах Хьафиз Синди вай къамаьл хьадеш. Хьажал, йоах, дуӀа даь ваьнначул тӀехьагӀа батах кулгаш хьалхьакхар суннат хилара сацад сахьихь долаш дола хьадисашка иштта. А диъ мазхӀабага суннат да йоах, дукха мел болчар. Цхьаболча Ӏаламнаха суннат дац аьнна къамаьл мара гуш доагӀа, ШафиӀий мазхӀабага хаьдда суннат ма дий из. Хьадисаш хӀанз Ӏодийца долаш дола цхьа е шиъ хьадис да. منها ما قدمنا آنفا, хьалха Ӏодийца долаш дола хьадис юкъера хьадис да, ламаз деш хана дуӀа цо кулг хьалъай батах ӀотӀахьакхе мара Ӏохайшаш вацар аьнна долаш дола. Абу Давуда, ТӀабарани дийца долаш дола. ومنها ما سيأتي, тӀехьа аз Ӏодувцаргдар да, ер да царна юкъера цхьаъ Ӏумар ибн ХаттӀабах дийца долаш дола хьадис. ШоллагӀдар: إذا فرغت من الدعاء فامسح بيديك وجهك. Ибн Маджахьа дийцад Ӏабдуллахь бин Ӏумара цӀерах хьал. باب رفع اليدين في الدعاء. ДуӀа деш хана кулгаш хьалъайдар аьнна иштта баб да. Набахда шахӀидаш доагӀа цун цхьаболчар, хӀана аьлча цу юкъе дӀа Салихь ибн Хьассан воагӀа. Салихь ибн Хьассан даӀиф ва. ТӀаккха даӀиф волча юкъе хинначул тӀехьагӀа хьадис даӀиф хул аьнна къамаьл доагӀа да, но цхьаькха шахӀид ца доагӀаре. Цу фу حسن لغيره. حسن لغيره хьадис юкъера хьадис да ер. Цхьаькха Хьафизул Джазари чу хьадоаладаьд хьалха: وأما كون قول المقتدين آمين، آمين، آمين سنة الدعاء فثابت. Хьажал, парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа дуӀа дар суннат хилар Ӏобелгалдир вай. Кулгаш хьалъайдар суннат хилар Ӏобелгалдир вай. Батах хьалхьакхар суннат хилар Ӏобелгалдир вай. Каждый хьадис доагӀа, и цхьанне дуӀа деш вокхар амин алар суннат да, из хьабелгалду вай. Хьафизул Джазари чу йоах في حصن الحصين яхача жайна чу: إن من آداب الدعاء تأمين المستمع. Хьал, дуӀа деш хана цу дуӀагахь суннат долаш дола хӀамашта юкъера хӀама да цхьанне дуӀа деш хана шоллагӀчо амин яхар. ХӀана? رواه البخاري ومسلم وأبو داود والنسائي. ومن آداب، أي من آداب الدعاء والداعي مسح وجهه بيديه بعد فراغه. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه وابن حبان في صحيحه والحاكم في مستدركه. Ер къамаьл хьадаьр Хьафизул Джазари ва хьона. Хьажал, дуӀа дар суннаташта юкъера суннат да, цхьанне дуӀа деш хана вокхо амин алар, из амин алар суннат да яхаш дола хьадис хьадийцар имам Бухари ва, имам Муслим ва. ХӀана? إذا أمن الإمام فأمنوا فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه яхаш дола из хьадис кхоачам болаш да цига, йоах, имамо амин оалаш, дуӀа деш амин оалаш, амин алалаш, дӀа ламаз бисмиллагахьа дийна долаш дола хьадис дий. Кхоачам болаш да из амин ала кхыметтел, йоах укхо. ШоллагӀа, ШоллагӀа да хьахозаш волчо, хьалха ламазгахь дий хьона, ламазал арахьа кхоачаш болаш да из. ШоллагӀа, ва далил таъминера хьадоаладеш вар Ӏабдул-Фаттахь Абул-ГӀудда ва. ما يأتي من حديث حبيب بن مسلمة الفهري яхачо дийца хьадис да, بإسناد حسن لا يجتمع قوم, хьалха йоах, цхьа нах вӀашагӀкхийтта Ӏам ховш бац цо. مسلمون, бусалба нах. يدعو بعضهم ويؤمن بعضهم إلا استجاب الله تعالى دعاءهم. Дала царна дуӀан жоп далар. Хьал цхьанне дуӀа деш вокхар, амин оалаш дуӀа дергда ма дац бусалба наха, АллахӀа царна жоп луш мара. Цудухьа цу суннатаца юкъе суннат да из. Из суннат хилара, ومنها أن موسى عليه السلام لما دعا الله بدعوات فأمن عليها هارون عليه السلام. Къуръан чу АллахӀа хьадувц, Муса пайхамара дуӀа деш хана ХӀаруна амин яхар, فأجاب الله تعالى, Дала цу шинне дуӀа жоп далар, كما بينه في القرآن العظيم: قد أجيبت دعوتكما, шун шинне дуӀан жоп деннад шоана Аз. كما في كتب التفاسير, деррига тафсир жайнашка хьадоагӀа хьона из иштта хилар, йоах укхо. Цудухьа хьажал, Ӏа цу хайран пхе хаттара жоп далар аз. Хьал аз лоаццинга дувцараш Ӏа. Цу хаттара основа хьадисаш мара дийцад аз, аз цхьаццаболча Ӏаламнаьха къамаьл дийцад аз. Хьажал, парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа тасбихь чӀоагӀа шортига ешар суннат хилар чаккхе. ЧӀоагӀа ешар деза хилар. ДӀа наха мешать деш деце, риъ деце. Цхьаболчар шортига дезагӀа аьнна, из Ӏаламнаьха жопаш да, но хьадисо хьалъехаш да чӀоагӀа дезагӀа яхаш да. ШоллагӀа чӀуггахьа Ӏоховшар суннат хилар. ЧӀуггахьа Ӏохайшача шортига чӀоагӀа Даьла хьоахавеш суннат хилар. Массане хорам вешар суннат хилар, хӀана аьлча, «من ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه», яхар, тоабан цхьана цар Даьла хьоахавой, хорам цар дика долча тоабанца хьоахавергва аз яхар, чӀоагӀа мара хьахилац аьлар Хьафиз Лакхнавичо, кхыча хила а хилац из хьа, кхыча тайпара хьаалац цо. Из хьадис далил да, цул тӀехьагӀа дуӀа дар суннат хилар, дуӀа деча хана кулгаш айдар суннат хилар, уж бата хьалхьакхар суннат хилар, цхьанне дуӀа деш шоллагӀчо амин алар суннат хилар. А дуӀа даь ваьнначул тӀехьагӀа Фатихьат дешар. Ай, дуӀа даь ваьнначул тӀехьагӀа Фатихьат дешар суннат хилара, из мегаш хилара уммата барт ма тайбий вай. Хьал, Къуръан дий Фатихьат да. Къуръан чу эггара дезагӀа дола дуӀаш юкъе дуӀа дий хьа из? Да. Эггара дезагӀа дола Фатихьат дий хьа из? Да. Тавассул дий вай? Да. Хьажал хьай. АллахӀа ший асмаашца тавассул де йоах вайга Къуръан чу хьа. فادعوا بها. АллахӀа асмааш я шоана, فادعوا بها, цу асмаашца тавассул деш де. Ай, Фатихьатал йоккхагӀа Даьла асмааш малагӀа я? الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. Са лаьво согара дӀадийхар дӀалу аз цунна. Цо со хоастадеш тайпара ва из. Сона шайна шин даькъе дийкъар цо ший ламаз аьнна белгалдаьккха Фатихьат, Ӏа ях, бихьурмати, са Везан Даьла, Фатихьат духьа жоп да сона. Фатихьат Ӏа деш Ӏа кхы а дуӀа да хьона. Из мегаш хилара а, из суннат хилара а уммата барт тайнаб. Но иштта Ӏа ца даьккхача ламаза суннаташ кӀалдита дац, Ӏа ламаза суннаташ Ӏа кӀалдута яхаш дац. Де мег из, фа валлахӀи ал-Ӏазим мег. Вай массанена ха ма хов из де мегарг. Дика да, бидӀат да яхар, Ӏа дувцаш да бидӀат ма дий, далала. Эц, тилбан никъ ба из. Из далала жожагӀате хургва. Ӏа ях, парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа, дуӀа даьчул тӀехьагӀа, Фатихьат дийша саг жожагӀате хургва. Могаш воацаш ва кхоссаш. Саьха жоп дац цунна, хӀана аьлча, даже иӀтираз ялла къамаьл дац Ӏа деш дар. Нагахь из бидӀат да Ӏа яхар. Деллахь, ламаза тӀехьа пайхамаро деша аьнна, цун дуӀа тӀехьа пайхамаро деша аьнна адабашта юкъе дац Ӏа яхе, именно Фатихьат аьнна хьона белгалдаьккха дийца дер да, Ӏумуман тавассул де аьнна. Хьае, сае барт тайначарна юкъера ма дий вай, Даьла асмаашца тавассул де мегаш хилара а, Къуръанаца тавассул де мегаш хилара а, Ӏамалу салихьаца тавассул де мегаш хилара а. Ай, Фатихьатал йоккхагӀа Ӏамалу салихьи, Фатихьатал дезагӀа Къуръани, Фатихьатал йоккхагӀа Даьла асмааш мичахьара йоагӀа хьона тӀаккха? А тавассул адаби дуӀаих ма дий, из тавассул де мегаш хилара вай шинне барт ма тайнабий. Вай де йиш яц тавассул, салихьинашкара тавассул мара мичад, вай башдар. Из суннат ма дий, но укхангахьа барт ма тайнабий вай. ТӀаккха из хаттар хьаоттаде дагӀацар Ӏа. Наоборот, Ӏа Ӏайха жоп денна, вай массане барт тайнаб ер суннат хилара яхаш дола хаттарашта юкъе чудоагӀаш дола хаттар да из. Но амма бакъда суннат ламаз хьалха дар да дезагӀа, е тасбихь хьалха яр я дезагӀа. Цунгахь хилаф я. Хьал мег, мегац аьнна хилаф яц, шаккхе мегаш да из. ШафиӀият мазхӀабах мел болчар суннат ламаз хьалха, тасбихь хьалха ешар дезагӀа да йоах. Хьанафи мазхӀабах мел болчар суннат хьалхадар дезагӀа да йоах. Акхар хьадисаш хьакхийлад, акхар хьадисаш хьакхийлад. Укх метташка Ибн Ӏабидина хьадоаладаьд ер, Хьашият Ибн Ӏабидин да-кх ер. Укхун чу хьадоаладаьд укхо из. Хьалха укхо йоах. Даже карахӀат да йоах акхар тасбихь хьалха ешар хьанафиятчар. ويكره تأخير السنة إلا بقدر اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа тасбихь ешаш вагӀар карахӀат да, اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام яхаш дош уж аллал боарам мара. Е أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، لا إله إلا الله وحده оал, из аьлча цул тӀехьагӀа хьагӀатта суннат ламаз де деза, ца деш хьо вагӀе Даьла Элчан суннат кӀалдитад Ӏа, хьадитад аьлча укхо имам Муслима дийца хьадис доагӀа, кхы основани, кхы основани яхаш. Тирмизи чу дийца хьадис доагӀа, Ӏаишата цӀерагӀа: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يقعد إلا بمقدار ما يقول اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ХӀана аьлча Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа хӀанз Ӏа йийша тасбихь аллал боарам мара боккхаш вацар, хьагӀатте ламаз дора цо, цудухьа йоах оаха карахӀат. А вокх хьадисаш фу ду оаш тӀаккха? وأما ما ورد من الأحاديث في الأذكار عقب الصلاة فلا دلالة فيه على الإتيان بها قبل السنة، بل يحمل على الإتيان بها بعدها، لأن السنة من لواحق الفريضة وتوابعها ومكملاتها، فلم تكن أجنبية عنها، فما يفعل بعدها يطلق عليه أنه عقب الفريضة. А вокх хьадисашта парз ламаз даь ма ваьллинге тасбихь ешар яхар. А парз ламаз даь ма ваьллинге тасбихь ешар яхар-м суннат далехь ешар яхар мичад йоах акхар. ХӀана аьлча суннат из парз ламазах хоттаденна долаш, укхун эшадар хӀама хьалдузаш долаш, укхун латта доакъашта юкъера дакъа да, ер даь ваьлча дечох ламаз даь ваьлча аьле оал, а ер хьадисо сразу прямой хьахайташ да, из парз ламаз даь ваьлча тасбихь ешалехь суннат далар дезагӀа долга. Хьа? Фактически хьадис вахача жерта акхар никъ толаш ам бий? Ба. Но амма бакъда акхар йоахача объяснени яй вокхар. А, из хьагӀоттар яхар, хьагӀатте цӀагӀа дӀачуводар суннат ламаз де яхар да. Из хила тарлу из йоах цар. Цудухьа акхар объяснени, акхар объяснени, шаккхе Даьла Элчан ши никъ ба из, шинне основани я из. Но амма бакъда хьажал, тахан вайцига хьажий мурдех болча наха леладеш дола хӀама да. Фу ду цар? Хьалха. Царна ма йий из духьал леладеш йола, хӀана аьлча хаттарашта хьажий мурдаш леладеш дола хӀама бидӀат да, новшество да аьнна оттадаь ма дарий из. Пайхамара малагӀа дар дар? Ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьал ца айдар новшество да йоахар. Хьа, суннат хилар а белгал ма дарий? Второй хаттар: парз ламаз даь ма ваьллинге тасбихь ца ешаш хьагӀатташ, хьагӀатта цар деш дола суннат бидӀат да йоахар. Хьал из бидӀат доацар Муслима хьадис хьадоагӀаш, Тирмизе хьадис хьадоагӀаш, суннат хилар Хьанафий мазхӀабо соцадаь ма дий, тӀаккха ала хӀама да цига. Цар жажа суннатах хоттаденна цар Ӏамал. КхоалагӀа цу метташка дийхьа чӀугга Ӏоховшар суннат да. ЧӀоагӀа тасбихь яккхар суннат да. Массане хорам алар суннат да. Цул тӀехьагӀа дуӀа дар суннат да. ДуӀа деш хьайна кулгаш алар суннат да. Бата хьалхьакхар суннат да. Цхьанне дуӀа деш вокхунна амин алар суннат да. Хьажал, амма бакъда дезагӀа малагӀа да мара Ӏаламнаха юкъе хилаф яц. ТӀаккха мишта оал Ӏа цу каждый хаттаргахьа, уж бидӀат да, укх хаттара тхо раьза дац. Хьал, ер да тха цу хаттара жоп. Делахь, ер Ӏа дийца долаш дола къамаьл цу жайнашка дагӀа а дагӀац. Ӏа дийца хьадисаш ер хьадисаш да а дац. Ер Хьанафий мазхӀабагахьа ер къамаьл дагӀац. Ер Ӏаламнаха башха баьнна бац тхьовра хӀанз а Ӏа яхе, пожалуйста, лип вай метташка хоза Ӏохайша. ИйгӀа доацаш, Ӏоттараш еш доацаш, цхьа вош каг ве гӀерташ доацаш, цу тайпара из хаттар деша а деша, хьожаргва-кх вай шиъ. Нагахьа санна хьо Ӏалам саг вале. Амма бакъда Ӏалам саг воацаш хьа вале, соца Ӏа хьайвар йора Ӏа яхад, анда дехьа-сехьа эгӀа-магӀа бераш дола саг укх мучу, действительно, шо дийша нах, хьогга вай кийчденна долаш дола нах, вай деша Ӏаха, вай хьайвар йиар, вай кийчденна долаш дола наха юкъера, любой шоана юкъера сагаца Ӏохайна, хьажа аьнна метташка, маьждиге дале, вай телевидене дале, даже вай цӀагӀа дале, дувцаргда-кх вай из, къамаьл дале. АллахӀа керттера вай вӀаший кхетаре, вӀаший барт хиларе да, цудухьа шке цу хӀара Ӏамалгахьа тахан ГӀалгӀай мехка багӀаш болаш бола хьажий мурдаш леладер Даьла Элчан суннаташта юкъера суннат да. Но амма бакъда цар бокъо яц шоллагӀчоа инкарло е. Парз ламаз диллинге тасбихь ешаш вагӀар суннат деш воалл. Шортига ешаш вагӀар суннат деш воалл. ЦӀагӀа чу а ваха ший ламаз деш вар суннат деш воалл. Делахь кулгаш хьалъайдаь бата Ӏо цӀогӀаш Ӏохайкхаш вар бокъо я цун. Парз дац хьалхьакхар. Ала кулг ца еш дуӀа деш воалл хьадайта. Ала тасбихь ца еш, дуӀа ца деш, ламаз водаш вахийта. Ну, суннат кӀалтӀа вода. Ну, харцахьа вар малагӀа вар, цунга хӀама яхац вай, хӀама ях вай. Е чӀоагӀа хьоахабаь Ӏохайначарга новшество леладу оаш яхачунга оапаш хӀама дувц Ӏа ях вай. Ер пайхамара никъ мичаб яхачунга оапаш бувц Ӏа, йоах вай. ХӀана аьлча Даьла Элчан юкъера болаш да, базагӀа бола наькъашта юкъера диккхира болаш да, Даьла Элчан хьадисашцара основаться баь болаш да. АллахӀа товфикъ лолда вай, Дала нийсдолда вай, Дала дикача хӀаманга совдоахалда вай. Дала барт цхьоагӀо кхетайолда вай цу хаттарашкахьа, кхыдола хаттарашкахьа. ИншааллахӀ, ер хӀара хаттар доашаргда вай, наха белгалдоаккхаргда вай. Цох, иншааллахӀ, наха пайда хургба, наха пайда хилар нигат тӀехьа мара кхыча хӀаман цхьан Ӏалам сага жоп дохаде аьнна, цхьа Ӏалам саг ӀотаӀаве аьнна къамаьл деш валац со эггара тӀехьа. Е хаттараш наха латтандаь, наха укхунгара жоп требовать дендаь. Цу Ӏаламнаха укх хаттарашта фу йоах оаш, фу шун основани аьнна тхоашкара требовать дендаь, хьажал, ер йоах оаха хаттарашка аьнна, цу Ӏаламнаха аз дӀалуш дола жопаш тӀакхийра жоп дер, мехка пайда балар сатувсаш аз луш дола жопаш тӀакхийра жоп дер, АллахӀа пайда боаккхалба укхунах. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.